Тот програм повтаряме. Слововиця. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слововиця. Витайте, красні и дорогы радіослухачі. З той страны уж тепер на два студія, бесідуют з Ужгорода до вас Михал Лыжечко и Демко Трохановськый. И раді сьме вас чути по довгій паузі, но як мінімум я, бо брав им аж читаво довгі вакації од Слововиці. Дораз сьме ся не чули місяць а пув, нє? Штось такоє. Якоси так, так може быти. Але то я знам, зрештом на Лем ФМ уж наші слухачі можуть тіж прочитати, чом як раз мав єсь таку паузу, може оповість два слова. Што там ся діяло в тебе? Но, дуже довго м спав, а што? Ха, то тілько. Але то ми ся здає, же дашто з інтерфейсом ся діяло. Было, было, айно. Наконець стала ся така, можу повісти, кульмінація. Мали сьме у сесю суботу, 1 фебруара, презентацію нашої первої такої папірьової збіркы. По факту, тко не знає, проєкт Інтерфейса то такый, мож казати, новинковый, зачинав ся як новинковый портал, де мы пишеме на шелиякі темы, но такі май гузко направлені. Пишеме за інтернет, технології, техніку, пишеме много за шелияку популярну науку, значить, пробуєме розказовати за якісь новинкы из світа наукы, айбо таков, мож казати, мало май простов бесідов. Тото ся у нынішній час так модно называти як комунікаторы наукы, так? Бо суть люди, які чинять якісь такі зглядованя, а суть люди, які пробують за них розказати так, абы ще челядня штось могло порозуміти. То, но, то добрі. До чого я се всьо веду? Ож тому проєктови вже, дай Боже, 4 рокы. А дійшли сьме до того, ож хотіли сьме мати дашто фізичне, што мож попитати, што мож узяти в рукы. І дійшло до того, ож айно выдали сьме таку папірьову збірочку. В принципі, там в більшости найдете якраз тоты публікації, які вже колись были на сайтови. Так, мы, мож казати, выбрали майліпшоє, што было за послідній час. Но в бонус до того маєме там і три унікальні, ексклюзивні публікації, які раз нигде инде не были. Нико їх ще не видів, они суть раз лише у тій книзі, і се також, убы, мож, вас было дачим заманити, убы было дашто у тій книзі такоє інтересне, што ще нико не видів. Так. Я за то барз ґратулюю, же вышла друком Інтерфейса. Одсылам нашых слухачів на портал lem.fm, жебы собі дашто більше о тым почитали. То днешня статя Петра Медвідя. А мы помаленьку будеме зачинати днешню тему Слововиці, але дозволь, же найперше пустиме наш джінґель. А, но ясно, то мусай. А я знам азбуку. Уж познали мы азбуку. А як авто. Б як буков. В як ватра, Г як гора. Ґ як ґазда, Д як Дора. Е як екран, Є як єлень. Ж як жыто, З як зелін. І як ігла. И чудачне, бо на и ся нич не зачне. Ы є тыж зманєруване, серед слова заховане. Або зас на кінци стоїть і початку барз ся боїть. Дале буква Й як Йосиф. К як коса, Л як лосы. М як мама. Н як няньо. О як орел, П як пані, Р як Руснак, С як слуга. Т як терка, У як угель. Ф як файка. Х як хыжа. Ц як церков. Ч як чыжык. Ш як школа. Щ як щавій. Ю як югас. Я як явір. Букв є 32. И знакы два. Знак мягкий з твердым знаком. Но так, в лемківскым стандарді русинського языка букв єст 32 и знакы два, знак мягкий з твердым знаком, як зме чули в тым джинґли. А я веду до того, же ци то добрі, ци злі, ци може за мало або за вельо їх. Але о што мі іде? Святковали зме 30. річницю кодифікациі русинського языка на Словациі тыжден тому. И дакус зачеплю до того, бо днешній програм, так як уж на Фейсбуку єм заанонсовав, же може розсердити вельох днешніх професорів и дослідників. Не знам, ци так ся стане, але хыба предовшыткым тых, што розвивали русинськый язык по 1989 році. Але добрі, яку зме днес з Михалом задумали таку головну тему. Входиме до машины часу, идеме до 1992 рока и высідаме в Бардіївскых купелях, де якраз проходит першый конґрес русинського языка. И што бы зме тогды, мы, кед бы зме были учасниками, або тыма, што мают таке рішуче дашто там, што бы зме зробили инакше, што бы зме зробили по-другому. То я лем припомну, же в 1992 році в тых же Бардіївскых купелях зышли ся и науковці, и дослідникы, языкознавці, літераты, журналисты, так, жебы зачати тоту найновійшу історію розвитку русинського языка. Но и ту лем припомну, як тото вводне слово до днешньой тему, же там присутны рішили основати найперше поєдны стандарды русинського языка в своїх державах, а пак помалы доходити до койне, русинського койне, то з грецького слова спільный, значит, єдной версії языка. Но и добрі, находиме ся в тым 1992 році в Бардіївскых купелях. Айно, відкрываєме двері нашого часового мотора, насміло выходиме, кланяєме ся ще читаво молодому професорови Павлови Робертови Маґочійови, кажеме: «Доброго здоровлічка, маєме туй таку ідею. Были сьме у будучности и виділи сьме, у які блуды мы направду зайшли». Но, кось, може, зайшов у блуды, кось нєт, но факт у тому, ож тото, што было договорено на тому первому языковому конґресі, не справдило ся, так? Суть причины якісь, чого воно не стало ся так, як хотіло ся, а мы нагадаєме нашым честованым слухачам, ож на первому языковому конґресі было договорено не просто прияти раз, выробити якыйсь конкретный стандарт у каждій окремій державі, де компактно живуть русины, а и в перспективі выробити даякоє койне, так, якоє бы туй всі стандарты з'єднало. Та до выробленя того койне не приступили сьме ще ани на йоту. Взникат вопрос, чого так ся стало? И ци направду ото была хыба того языкового конґресу принимати такоє рішеня. Но, ясно, ож не можеме видіти в далеку будучность, не могли сьме знати, ож и кодифікація на Подкарпаттю так скрахує, мож так уповісти. Ци было насправді хыбным тото рішеня? Так си гадав, ож позором, перебач, Демку, най докінчу, бо пак забуду. Позором учасників конґресу в тот час ото вызирало дуже логічно, бо была даяка читава надія на з'єднання, так? Брали за приклад успіх языка в Швейцарії, так? То якраз слідовали сьме романському стандарту, так? Ож по прикладу стандартизації романського языка дорадили ся стандартизовати и русинськый, но не враховали, накілько иншакі будуть умовы в окремо взятых державах. И ту я даже не кажу за Україну, в приклад, бо а и в Польщі, и на Словаках історія вывоя языка указала ся многым не єднако так легка, як тото ся думало, так? Бо, не позиравчи на то, што обидві державы в тот час уже были, мож так казати, на первій ґарадичці вступа в Європейську унію, а й так бадати ся з місными властями было не єднако тяжко. За Україну так уй домак мовчу. Та што хочу повісти, ож май великов хыбов того конґресу, як мені ся видить субєктивно, была якраз надія, ож тот процес буде поступно плюс-мінус єднакый в каждій державі. В каждій державі. А то ся домак так не стало. Так, і ту я лем припомну, же тот модель спертый на тым ретороманськым примірі кодифікації языка. Там было пят головных діалектів, і они, по перше, барз сильно стояли при своїх языковых формах і прикметах, так? І там, што правда, быв основаный єден тот койне, но але то тіж не было так легко, за то, же тот ретороманськый язык то быв барз комплікованый процес. Він тырвав аж, но, мож повісти, понад 150 років. Він ся зачав юж під конець 19. столітя, в другій половині 19. столітя, а фінално аж в 90-х роках то та фінална версія кодифікації была, за то аж і потым можеме видіти, же то не є таке просте, так? Же то не є таке легке, жебы просто собі запланувати пару років і ідеме ку койне. Так же потым видно, же примір, ретороманськый примір, ту видно, же він якраз не єст, то не єст легкый. Але кедь бы сьме мали так в деталях повісти, бо я собі ту выписав, же што бы сьме, може, знаючи, же то тяжке, што бы сьме зробили в тым 1992 році? Я уже маючи інформацію, як воно стало ся в будучности, яку алтернативну путь мы бы могли предложити в тот час, так? Ага, так, но бо я ту, напримір, заложив таке штоси, же кедь бы сьме аж і повіли, же доходиме до койне в даякым одступі часу, то тото, што єс повів, значить, же мусили бы сьме прийняти даяке тіж часовы рамы, же абсолютно мусиме тото зробити в каждій державі до того рока, а пак даякый план розписати, што дальше з тым зробити. Но і тот процес доходженя до койне, але з тым першым сформованьом поєдных норм, бым зачав може од того, жебы зробити порядну мапу діалектів, так? І дати їх в ґрупы, але не за принципом державных границь, так? Бо ту можу дати такы приміры, як, значить, то тіж інакше, бо лемківскый стандард, напримір, кедь собі польскы границі возьмеме, быв, здає ми ся, найлегшый до зробліня того першого етапу, за то, же то найменша обшыр. Ґеоґрафічно, територіално найменша обшыр. Два раз менша як Пряшівска Русь і пят раз менша як Підкарпатська Русь, так? То уж потым видиме, же дуже легше было то зробити, хоц, очевидно, і так не обыло ся без проблемів. Друга справа, то бым тото не заперав в границях, хоц то тіж тяжко бы было, бо вводити до шкіл, напримір, на Словациі два стандарды, было бы тяжко, так? Бо бесідую ту о тым, же даякы західні русинськы діалекты на Пряшівскій Руси, они сут ближче лемківскому стандардови. То исто, то видно. Но, так є, так є. А ті, што на выході, та то Шариша, фактично так. Свидник, напевно, то приграничны обшыры, то они сут, Лабірска долина тіж, они сут ближче лемківскому стандардови. Як тому діалектови, котрый, напримір, на Пряшівскій Руси быв тым основным, на котрым сперли ся тото кодифікацийны працы. Так же ту ґеоґрафічно найперше бым тото інакше розложив, хоц бесідую о тым, же, но, тіж можеме легко так бесідовати, же тяжко было ввести два стандарды в рамках єдной Словациі, напримір, ци, так ми ся здає, же бы так могло выглядати. Ци ты маш іщы даякы арґументы, што бы сьме могли в тым 92-м році зробити? Но, я мав, так, не уповів бы, ож мав дуже широкі зазначкы, но мав ідею, яку, а цяк, но, і се дашто, за што сьме дискутовали удну з цімборами, не лиш за ґлобалный якыйсь стандарт, а й просто за якыйсь стандарт даже удну в Подкарпатю, бо туй тоже маєме доста, ги ся каже, диверсифікацію тых вшыткых діалектів. По факту май легкым варіантом быв бы просто, се я кажу як возможну алтернативну путь на час того конґресу в 92-му році, ож выробити якусь дуже, дуже просту ортоґрафічну систему, і всьо, і пустити її до хоснованя всяды, в якій бы державі воно не было прийнято, так? А пустити ту єдну ортоґрафічну систему, бы не мож было хоть даяк писати. А далі ото бы ся вже дошліфовувало з роками, никаючи, які были бы реалні практичні проблемы. Бо великый хосен у розуміньови того, як писати, мені дало возможность просто писати і никати, як люди тото пробують читати, як ото їм іде. Бо єдно діло, коли ты пишеш сам собі у тейку і то в тебе в столі лежить, так? А геть другоє діло, коли ты пробуєш дашто писати, што пак посправдішні люди читають, і ты видиш, які ортоґрафічні моменты они розуміють, а які не розуміють. І, опираючи ся на тото, мож робити якісь поступні зміны. Айбо бы ті зміны были, та треба мати дуже прямый і дуже шиковный канал комунікації з людьми, які то читають. Так, стандарт, даже не стандарт, а якісь просто ортоґрафічні принципы мож морфовати і формовати їх у того бока, у котрого треба. І дуже-дуже тяжко было бы дігнати такый стандарт до якоїсь исто файної формы, не маючи сього експерименталного етапу. І я так знав, ож, наприклад, стандарт на Словакії зажив декілько ревізій, так, бо я так знав, то, як пише, наприклад, Петро Медвідь на Лем.ФМ, оно вже не зовсім совпадать з тым актуалным правописом, якый тепер є. То правда, то о тым зме уж бесідовали і на науковых конференціях. Зрештом думам, же то та конференція в найближшый четвер, в четвер або в середу, кідь добрі памятам. Правда. Мусиш дати анонс, чогось за тото не казав. Ага, так, то ся мі здає, же было в днешніх новинах, але на портал іщы, думам, даме, там буде мож ся припоїти через, ся мі здає, Google Meet або Zoom, уж не памятам, дакотрі з тых платформ, дакотру з тых платформ. Но і ся мі здає, же то єст тіж елемент дискусиі, так? Хто робит новый правопис, або тоту рекодифікацию, або дополнят дашто, і як она єст принимана через хоснователів самых языка, котры активно ден по ден пишут, так? О тым якраз была тота бесіда в Пряшові в септембрі 2024 рока. І думам, же тоты темы ся являт, якраз Петро Медвідь буде мав статю о тым, як, в якый спосіб, о тых проблемах, як ся тыкают поновліня, ци тої рекодифікациі, ци введіню новых принципів, як тото было на Словациі. Так же то єст єден з тых актуалных проблемів, котры видиме. Але я то тіж іщы мам такых пару примірів, де бы зме могли одраз уж упрощати або уніфіковати даякы ортоґрафічны принципы, о котрых єс повів. Мам такі, кінцівка придавника. Там мы пишеме і Русины на Словациі, пишеме по Н, напримір, в слові русинськый, пишеме мягкый знак по Н, вы пишете по С, так? Мож бы было дочиста вышмарити тот мягкый знак, уж буде єдно. То єст принцип, то єст умовный принцип, котрый бы зме могли так зробити, котрый быв бы на листі принципів, же там не пишеме мягкого знака нигде. А тото уж єм бесідовав, напримір, уж давно-давно з таком выдатном персоном в обширі русинського языка, як професор Михал Капраль з Мадяр, быв згідный з тым, же там мягкый знак, напримір, єст о ничым. Кед бы зме го вышмарили, всяды бы зме мали так само. Я ту бесідую тіж о такых примірах, як в лемківскым стандарді при тых кодифікаційных роботах была бесіда о азбуці, но і там не ввели тогды буквы ї, хоц бы была потрібна, по мойому, дам може зараз приміры. За то, же она ся така з нашого боку выдала така барз україньска, так? І жебы ся як найбарже розділити, найти тых вельо фактів, котры мали бы одріжняти новый або новоскодифікованый язык. Но, то абсолютно ненаукове понятя, ненауковый підхід, бо кед же такый скорше ідеологічный, так. Ідеологічный. Значить, може, они і даде были бы потрібны, але не, якраз не в тым примірі. Ту подам такый примір, як місце називник мій, моя, моє, так? Там выразні чути йоту в середині, а в множині сут мої, так? Можеме, так могли бы зме записати. А то єст лоґічне, же кед там єст йота, то там тіж бы нам ся йота придала, так? Мойого, мойой і моїх. Там якраз, жебы означыти тоту йоту, то бы было тото барз лоґічне в такых примірах. Тото мі особисто, кед смотрю на лоґіку дакотрых розвязань, котры были по кодифікациі, якраз буквы ї дост мі бракує, так ся мі здає. Но, розумію. Хоть на другого бока я вижу путь, як мож ся і без того обойти. Направду, оно ушытко упирать ся у возможность просто людей школовати, возможность людей учити, як ся тото направду має читати. Руно нынька, не повіриш, мав им таку курту дискусію з Юром Капацом, тот, што моментално жиє на Чехах, він якраз ділив ся своїм такым персоналным опытом, як він давав другому такому шоровому руснакови, якый з языком ся не є сильно обознаный, давав йому просто почитати текст, написаный по-русинськы, і як челядникови без подготовкы было тото тяжко читати. І проблем ту якраз не в тому, што сам текст в себе быв тяжкый, а далеко не в тому проблем, ож там, може, туй і ортоґрафічні принципы там были якісь, Бог знає, які тяжкі. То не. Проблема была у тому, ож челядник не быв до того готовый і домак не має практикы читаня акурат по-русинськы, а мав в основному, як бы то повісти, пройшов крузь українську систему, так? Челядник руно так і я вчив ся в українській школі, і ото на нього мало конкретный вплив, ож він, коли видить текст по-нашому, він його пробує читати крузь призму української школы. Так, значить, він, наприклад, слово «день» не міг бы прочитати, як воно має у нас ся выговорювати як «динь». Йому треба было в дакотрі слова ся дуже увижувати, так вниковати, бо він тоты слова, котрі він направду дуже добре знає говорити, казати, він не привык їх видіти на письмі вообще. Бо наша челядь часто і не сухтує по-нашому писати. Но, та маєме дуже читавый проблем якраз з тым, што хыбить нам наша школа. То тіж правда. Але я ти повім єдно таке, што мі уж од давна ходить по голові, жебы зме таку робоче койне выдумали з даякыма діалектами і, напримір, робили тестово, може так як такый експеримент, на Лем ФМ, напримір, давали статї в поєдных стандардах, то значить, залежні од автора, але жебы при тым вышла версія койне. То така думка, котра выникат з бесід, якы зме вели нераз в час ріжных, же так повім, но, аж і станах, бо то ріжны станы свідомости были ку тому, але то переважні то было барз, барз позитивні, як іде о тоту думку, жебы єднак койне, таке робоче, такый примір койне зробити, котре мож бы было розвивати з таком тіж песимістичном думком, же кед уж нихто по русиньскы ани не буде писав, то остане тото койне, котре бы о нас свідчило, же дашто зме по собі лишили. Думам, же так то могла быти добра думка, то доходженя до койне, хоц такого, мож повісти, штучного, ненатуралного на днес, але уж выпрацуваного, котре было бы до схоснованя. О, чоловіче, я тобі повім так, каждый стандарт, якый нынька маєме, та про дайкого челядника вызира дуже штучным, а чужым. То правда, бо так як єс повів, люде не сут привыкнені до того, жебы читати, а уж не бесідую о тым, жебы писати по русинськы, аж і в своїх поєдных стандардах. Йо, я вижу, што вже нам глохне машина часу, мусиме ся вертати днів шиковно. Мусиме ся вертати до нашых часів. Но добрі. Михалу, дякую ти сердечні за днешній програм. Дякую ти, же ся зміг підучити. А вертаючи до днешньой темы, думам, же вертаме до 2025 рока. Но і робиме своє. Може, єднак тото койне даколи обдумаме і даколи взрит світ тото койне, котре было заплановане в 1992 році в Бардийовскых купелях. Будеме видіти, нынька сьме направду встигли тото лиш ацяк піцицько перстик замачати, домаки сьме тото не проговорили, тото бы была тема ще на два-три такі етеры. Красно дякую вшыткым, а держіть ся. Тримайте ся. То была Слововиця. Слововиця. Програм о словах нашых і не нашых. Для пяных словами і слів жаждаючых. О языку і на языках. Слововиця.